This is Godby Vlog Entertainment Television Show. Good morning, good afternoon, good evening, depend the location you are watching Godby Vlog Entertainment from. My name is Godby Onoteme. Today's video na about Comrade Philip Shaibu, Governor Godwin Obaseki, and Governor Barrister Nyesom Wike. This video still rub Comrade Adam Oshiomhole. Na this matter na I carry come tell una today for this video. Last year when dem dey do election for Edo State for second tenure of Obaseki, because of agreement wey dem dey talk for political godfather wey our people wan be for state. Adam Oshiomhole wan be godfather for Edo State, so that anybody wey go fit come office, the person go dey rub mind with am. And I know say when the thing come, Obaseki, Philip Shaibu, and Adam Oshiomhole. Oshiomhole come say if na like that, APC no go do wetin? Dem no go support them for the vote. Nobody for APC wey go support Godwin Obaseki and Philip Shaibu. After dem do the thing like that, Shaibu with Obaseki, e come come, dem come run go PDP. And before dem run go PDP, people dey that party wey dey stretch their hand up to become governor for that state. Many people come step down for them, dem come receive them enter inside PDP party. PDP come work with Godwin Obaseki and Philip Shaibu, make dem come support them. Dem come support them, dem come vote them in for office. As dem take vote them in for office, dem come put every plan wey Adam Oshiomhole plan for them. Dem come put them into shame. Oshiomhole plan, dem come return am back to am. Im plan no come work. Dem come tell Oshiomhole say, "You can never be godfather." Nyesom Wike dey do campaign. Arthur Ufan Okowa dey do campaign for Obaseki to be there. Edo people, Edo Otokpe o, Oba Otokpe. I greet all my Edo people, both home and abroad. One love keep us together to move Edo forward. Edo come stand gidigba, say no way wey Obaseki go take comot for office. E go must rule and complete im good work for inside Edo State. Na so dem come do the campaign. To God bring the glory. Everybody come work together and Obaseki come win for inside the campaign. Dem come swear them in. As dem swear them in, una know politics na. Obaseki now, e come bring some people for PDP. E come put them for office. E come give the allocation for office. E come tell the people wey e carry come from APC, say make dem hold on. E go set everything, make everything reach everybody, so that everybody go enter the PDP party, go sit down for inside the PDP party gidigba, so that their table go fit enter everybody. Na so Obaseki come tell them say this thing no be gidigidi. We dey come from wrong process before we join this party, and people still dey inside this party wey we go still dey listen to. We know say na we dey office, but we have to do everything together to move Edo forward. Philip Shaibu with im disciple, dem come dey vex say no, dem must give them office. Dem must give them office. Godwin Obaseki come tell Philip Shaibu, this thing wey you dey talk so na true, but no be gidigidi. Na wetin dey make me dey carry this video come so, na there I dey go so, no be gidigidi. We go share this office follow everybody for inside this party. Many offices dey wey we go still give people. After dem do the thing like that, Philip come dey vex. Philip come say he never be for himself, according to the interview wey dem dey interview am for Channel TV, wey dem dey interview am for Channel TV, then he come say he never be party, be PDP party, because him one leg dey outside, another leg dey outside. Say because he go fit go back to, Dem come ask am say, "Now, you no be PDP member or you no be APC member?" He come say for these two now, he never know whether na he na PDP member or APC member. Dem come talk the matter like that. The matter come dey bring problem for inside Edo government. Dem come go for meeting. Obaseki come tell PDP say, and tell Edo State say, this office no be gidigidi dem go take do am. Dem must keep Edo forward because PDP na dem bring dem in. Dem come vote for dem. Edo come stand with dem. Dem come vote for dem for PDP. Dem come win the election. Nothing go make am leave PDP go another party. Say because PDP stand with am to win the second tenure for im office. Wetin make me wan talk to be Philip Shaibu and Governor Nyesom Wike so, na im be this. Politics, nobody dey dey for office forever, but na your good name na im go dey there forever. Philip Shaibu, remember say Oshiomhole, he plan to disgrace you for not being in second tenure for your office. Don't let this office matter bring problem to you and Obaseki. As una dey work together for first tenure with one mind, use that mind dey work with Godwin Obaseki to complete this second tenure in the office. Godwin Obaseki na man wey get good heart for everybody in Edo State. The man dey try, you wey be the deputy too dey try. Nyesom Wike, our Excellency Barrister, you say because of this matter, you are very disappointed for Godwin Obaseki. Say Obaseki na greedy man. I prove you wrong. Obaseki is not a greedy man. No matter that you support PDP, is your party, and you work as a campaign manager for Godwin Obaseki, does not mean that you know all the secret in Edo State. Edo State is our private home. It's not a public home. As Port Harcourt be your public home, Edo State is not a public home. It's our private home. Say you apologize to Adams Oshiomhole because of say you don vote Godwin in. How you take apologize to Adams Oshiomhole? Tell me one thing. Go do video make I see you. How you take apologize to am? The Adams Oshiomhole is your party member? No. The Comrade Philip Shaibu is your party member? Yes. The Obaseki, which is the present governor of Edo State now, is your party member? Yes. Why you no fit go meet Obaseki? Say, see wetin dey make Philip dey vex. Make we iron this issue. And you dey carry this matter for social media, dey face camera, dey talk say you are very disappointed at Godwin Obaseki. Politics no be selfish interest. Politics is for masses. We dey listen to word wey people dey talk for politics. Time don come, all our eye for the country don open. Nobody can use us trade again because of political appointment. We are here to stand for justice, and justice is ours, and justice is mine. We are going to develop Edo State because it's our home. Barrister Nyesom Wike, remove your mouth for anything concern Edo State. This is our home. Take yourself out of political matter for Edo State. You always know about your party, PDP. This is a party that belongs to everybody, but this office in Edo State is a family office because we all Edo, we are one family. No matter the betrayal of Adams Oshiomhole because of his greediness to push these two people away out of office, nobody accept it in Edo State, and Edo stand for Godwin Obaseki and Philip Shaibu. Let these two people move together to complete this office. Oba Otokpe, he said.